Күндү көрөөччүлэр биһи биэриибитин салгыы ыытабыт. Онно бары билэрбит курдук, дьэ бу күннэргэ Дьокуускай куоракка боксаҕа Россия чемпионата ыытылла турар. Үрдүк таҥааһыннаахтык бара турар бүгүн өрөбүл. Онуоха дьэ ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Валентин Васильевич Аргунов Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Горнай улууһун оҕо спортивнай оскуолатын сүрүн тренерэ, Горнай улууһун Артур Ложников, норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, Новосибирскай область уонна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ бу курдук улахан таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттар мин бэйэтэ туспа чиэс бочуот буолуохтаах уонна дьэ хайдах кытынныбыт дии санаатыгыт? Артур. Антон бу икки бойдаатым. Получается бу күрэхтиигэ ну хомойуох иһин хоттордум. Иккис бойбар Башкирия уолугар Тэҥ бойга. Тэҥ бойга. Тугум тиийбэтэ дии санаатык? Антон тренербин кытта бартын хайаатыбыт. Незадачи бартын кэпсэттибит. Үөрэтэн көрдөхпүт. Үөрэтэн көрдөхпүт онно. Дальше ол ошибкаларбын үлэлиэхпит диэн хайаатыбыт. Валентин Васильевич тренер быһыытынан. Туох анаалааххын? Тренер быһыытынан анаамытын ити хотторуттан киһи үөрэнэр. Холоро киһи аразы үөһэ чыпчаага таххабат, ону бу хотторууну аныскытыгар кыайарын курдук кини эчиллиэхтээх. Уопсайынан чемпионат хайдах быһыылаахтык бара турар диэн бэлиэтии көрдүгүтүй? Чемпионат оттон бу иккис чемпионат яҕайрыгар бастакыта икки тыһыынча сэттэ аллаахха буолта. Онно түмүгэ сүөттэ, бу чемпионат түмүгэ пока биир олбу хаалла биһиттэн Егоров Баһылай. Онно аҕаларбыт бары туораатылар. Бу биһи уолбут тустаһыддар да бу? Бу ким? Бокса. Бокса. Артур бу бастакы киһитэ ди. Оннук чемпионат түмүгэ үчүгэй буолар. Мин баҕа санаабытым Баһылай Егоровпут бастыырыгар диэн баҕа санаам ол бу чемпионакка. Ото элбэх саха кыайарыгар туохпут тиийбэтэ дии саныыгытый? Һин оттон эрдэттэн үөрэтэн бу киирсиилэргитин, кинилэр хайдах киирсэллэрин иһин үөрэттэххит Туохпут тиийбэт быһылааҕый? Сабия бу иэспит тиийбэт. Биир үксүн били туохпут ыраах бол ыраах ытар буоллахпыт. Илин спортсмен уопутларыгар Айныан да, но порез, холобура көрүллүбэт, улаханнык өлүн ыарахан айныырга. Ата хоҕуруҥулар буоллаҕа бастаан эргиэтэн бэйэлэрэ улбахтык күрэхтэһэллэр буолла. Сбордар элбэх. Түргэн уопутараллар. Ата дьэ Артур эмбэн Горнайтан төрүттээххин. Опсанан бу боксанан хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Мин Амастан 2-4 сылга кэлбитим залга. Онно кэлбитим, уруттарбытым, уонна разу дьарыктаммытым, получается. Валентин Васильевич бастакы тренер буоллаҕын дии. Билигин дьэ бу Новосибирскайгар чиллээдьаҕын. Билигин дьарыктана дьаҕын, онно тух үөрэнэбин, получается, бастакы курска геодезическая тух академия. Биһиэхэ манна WhatsApp илдьит кэлбит, мин уолбун боксаҕа биэриэхпин баҕарабын диэбит Чурапчыттан. Ол эрэн бу наһаа опаснай көрүҥ дии диэн манна суруйаллар, Чурапчыттан ыыталлар. Маны туох дии саныыгытый оҕолорго? Уонна хас саастарыттан биэриэхтэрин сөбүй? Кутталлаах көрүҥ диэннэр бу төрөппүттэр куттаналлар. Боксаны билиит холобура спортивнай школаларга тоҕус сааһыттан ылаллар. Тоҕусуттан, уонуттан. Онно ол травматын чааһын этэр буоллахына любой спорт травмалаах. Ону около травматта кутунамын диэн оҕом биэрбэт буоллаҕа эмиэ сыыһа. Наоборот бокса эччилэр оҕо травматтан харыстана үөрэнэр. Ото көрдөххө төбөҕө айан олох күүскэ холур курдуктар. Билиҥи арааны ону охсуһуу бар баатты. Ма онтун су ыарахан көрүҥнэр аа. То бокса булар элегантный вид спорта. Бу туркунан үлэлиир була. Тэппэххин охсуоххун. Ата дьэ Артур бу народтар кылларынааҕы спорт маастарын хаһан ылбыккыный? Кэпсэрит. Бу получается Хабаровскайга киирсибитим международный турнирга. Онно бастаабытым. Чуть бойдаан. Бу көрөбүт хаартысканы. Бастаабытым. Чуть бойдаабытым. Толорбутум. Билигин иһикке туох былааннааххыный онно дьэ? Билигин Туохха кисиэхпин наада. Всероссийский турнирга Панова кэннигэр бу Новосибирскайга буолар 30 октября. Онно киссиэм, оттон дальше февральга Кубок России буолар. Пока онно сыалаах дьон. Онно бэлэмнэн хадьа. Аны билигин Алексей билэһэриҥ буолуо. Оҕолорго билигин спорт көрүҥэр талалларыгар олус элбэх баар дии. Холобур, харбааһын буоллун, тустуу буоллун, бокс буоллун, дуобат, хаахмат буоллун. Онтон тоҕо чуолаан оҕо бу боксаны талыахтааҕый? Киһи туга хайдарый манна? Боксаҕа тугун барыта хайдар буоллаҕа. Өйүҥ санааҥ да хайдар. Көмүскэнэргэ үөрэнэҕин. Улаатан баран армия барыахтара, үөрэнэ барыахтара, бэйэлэрин көмүскэллэригэр холобура наадалаах көрүҥ диэн. Валентин Васильевич, Оксана бу горнайдар боксаҕа үчүгэй көрдөрүүлээхтэр. Бу бокса айдыта хайда? Бокса айдыта холобура эти 1905 сылаахтан холобура би учууталбыт, аҕабыт, аксакаалбыт билигин суох кини конечно биһэттибитигэр аттыбытыгар кини биһэттиэ сылаахтан Иркутскайдааҕы техникум бүтэрэн физкультурный техникум бүтэрэн кэлэн боксаны аҕалаабыта Бэндиистээххэ. Ол ол түгэн талы бу хаалаамаччааҥҥа диэри кини школатын биир үтэрбэхэ дьаһдьабыт. Холобура өссө хайынарыахпытын баарабыт, холобур ситиһии элбэх, элбэх маастар, онтон таха маастар баар. Ону бу үөрэрим диэн холобура бу Горнайтан бастакы биһиэ оттуур международный класстаах нуорматыларда. Онон үөрэбит бастакыбыт. Холобура ол иһин суол аһылынна диэххэ сөп. Оннук ээ. Оччоҕуна билин дьарыктанааччы эмиэ элбэх буолуо. Оҕолор элбэхтэр аа. Ну, конечно, помещениебы кырдык кыраҕа суол. Ону мечтабыт кэҥиирэ буолар диэн холобура. Оччо өссө элбэх этэ буоллар. Оннук ээ. Төһөннө улахан заллааххын онон объем биэрэргэ үчүгэй. Артур дьэ билигин түмүккэ көрөөччүлэргэ бу боксер булуон баҕалаах ыччакка туох баҕаналаах? Онно туох диэм Хайыхан бокса сахайрын боксатын сайдарын туһугар хайыха наада. Эдэр хоус ыччаттары ыҥырабын. Боксаны дьарыгырын хайаан диэн, интерьергээн диэн. Онно бокса үчүгэй көрүҥ, мужской көрүҥ диэххэ. Бу тиһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Артурга эниэхэ өссө үрдүк чыпчааллары дабайа тураргар баҕарабыт. Эниэхэ эмиэ кытаанах доруобуйаны, Махтал. дьолу-соргуну баҕарабыт.